Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-nneɣ, ɣer srid n tmeddit, ɣer tedwilt-nneɣ i nwulef tettili-d mkul tameddit, akkagi, srid seg Tizi Uzzu i d-yettawin ɣef leqdicat n la JSK, akken diɣenni i d-nettawi ɣef ayen i d-yettilin, isallen sya u sya n wayen icudden dakini ɣer tudert-nneɣ, dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ad d-iniɣ kan i kra n wid i d-yessawalen akka tura, ad ṣebren ciṭuḥ, ayama xedmeɣ-d le tableau général n l'émission, amek ara nesselḥu tadwilt akini, gar-asen Murad, ata yid-neɣ en direct akka tura, yella wa i ɣ-d-yessawlen déjà uqbel, ad sen-nini ad ṣebren ciṭuḥ, ayama nexdem-d le tableau général n tedwilt akini, amek ara d-tili, umbeɛd ad ten-id-nesɛeddi, ad d-inin awal-nsen. D acu i ara d-nawi tameddit akini? Ad d-nawi imahat ɣef le premier renfort neɣ la recrue-agi tamezwarut n la JSK, Ɛeddadi Tewfiq, c'est un milieu de terrain, ilɛeb aṭas trebbuyaɛ. Taneggarut deg-sent d l'Olympique Lemdeyya, wwin-t-id dayen s wudem unṣib, yestenya le contrat-ines dakini di temdint n Tizi Uzzu, akken i d-yeffeɣ s wudem unṣib deg uxxam n la JSK neɣ le siège officiel n la JSK. Anda diɣenni ad d-nawi imahat diɣenni ɣef le stade anda ara telɛeb la JSK, ladɣa la Ligue africaine, ay axaṭer waqila le stade 1er novembre, où il n'est pas homologué par la CAF, donc ilaq ad tqelleb le stade nniḍen la JSK, ideg ara telɛeb. Stade ilaq ara yesɛun le gazon, ɛla ḥsab akken nesla isallen sya u sya. Akken teẓram, le stade neɣ annar n Buxalfa mazal ur ifuk ara, ihi waki d aɛekkur d ameqqran i la JSK, amek ara d-yeddu ar zdat, amek ara yeḍru, qqaren-d isallen belli la JSK imahat txeyyer bac ad truḥ ar stade 5 juillet, meɛna ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, qqaren belli i taggara, waqila mazal ur iban ara ma yella dɣa truḥ ar 5 juillet. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayakini, aɛekkur n stade, aɛekkur diɣen neɣ les recrutements, d acu i tettwalim, d acu i leɛɛaben i twalam, i tebɣam ad ten-id-tawi la JSK, amek ilaq ad d-txeyyer la JSK ad d-awin ileɛɛaben-nsen, llan kra n yismawen, llan wid i d-iheddren di les réseaux sociaux, nnan-ak amer lebɣi ur ten-id-tawi ara la JSK, llan wiyiḍ ḥemmlen-ten, bɣan ad ten-id-awin. Ayakini imahat ad yeqwu fell-as lehdur aṭas, ur ẓriɣ ara, xeẓrut, iḍelli nexdem une initiative, nenna-d ɣef le stade akini n Buxalfa, bac ad ɛejlen ad t-faken, nger-d tiɣri, nenna-yas mačči nger-d tiɣri, nefka-d une proposition. Ur d-nger ara tiɣri, ilaq ad nemsefham mliḥ. Nenna-d une proposition neɣ une idée, akken teẓram nekni i tmurt n Leqbayel, nḥemmel ad nexdem le volontariat, nettqabal tilufa s ifassen-nneɣ, s iɣallen-nneɣ, bac akkenni ad timsal ad lḥunt, ad ddunt ar zdat. Ɣef wayakini, nenna-yas, acuɣef ur nxeddem ara un volontariat général i tudrin ad d-mobilisint ɛla ḥsab ayen uḥwaǧent tkubbaniyin i ixeddmen di le stade akini, ma txuṣṣ la main d'œuvre, ma xuṣṣen les maçons, ma xuṣṣen ayen ixuṣṣen le matériel, zemren, llan wid iḥemmlen la JSK, f wudem n JSK, ad d-awin ttawilat-nsen, ad d-awin iɣallen-nsen, bac ad qablen, ad faken le stade akini s lemɣawla. C'est une idée, d acu i twalam deg-s? Awiwet-d awal fell-as, asawaḍ ɣur-wen, ad nebdu si Murad i ɣ-d-isawlen, Murad. Azul a Murad. Azul, lɛeslama-k, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ a Murad? I Larebɛa, neɣ anda? Labas, lḥemdullah. Ansa d-tessawaleḍ? I Larebɛa, neɣ ansa d-tessawaleḍ? Larebɛa, Dda Belqasem, larebɛa. Ala, ɛeslama-k a Murad. Amek i tettili larebɛa, ça va? C'est bon. Lḥemdullah, nesɛa beḥri, nesɛa tasebbuḍ, maca yeḥma lḥal. Oui, yeḥma lḥal ass-akini, oui, effectivement, yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal di Tizi Uzzu, iwtawen-agi yella ubeḥri, tella la hauteur quand même. Oui, oui. Yella wi ɣ-d-yessawalen ad tṣebreḍ kan ciṭuḥ. Ad as-nini ad yeṣber, neɣ amek ara nexdem. Allô? Cwiya. Ṣebr-iyi kan, on a quelqu'un en ligne. On a quelqu'un en... Vous allez patienter, ad terjuḍ ciṭuḥ. Tanemmirt-ik. Tzemreḍ ad teqqimeḍ akka, tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ akken k-yeɛǧeb. Mais axir ad teqqimeḍ bac ad d-nɛeddi ɣur-k mbeɛd. Voilà. Voilà. Ad nkemmel d Murad. A Murad, d acu ara d-tiniḍ akk ɣef wayagi i d-newwi, donc le renforcement de l'équipe, le stade, tamsalt-agi nehḍer-d, l'idée d'un volontariat, d acu ara d-tawiḍ fell-as akk? Telha, d ayen yessefraḥen ɛla kulli ḥal, d ayen yelhan i la JSK, i lawliya-nneɣ Tizi Uzzu, yemleḥ, d ayen yelhan irkelli. Le renforcement pour l'équipe, yeɛni, ɣef wakken walaɣ, ils ont bien fait un choix. Oui. Joueur-agi, c'est un très bon joueur, c'est un très bon, un meneur de jeu. Absolument, c'est un milieu. Oui, oui. Un meneur de jeu, et il travaille bien, et Inch'Allah, kan ad yesɛu une bonne conduite, une bonne discipline au niveau de la JSK. Absolument. Ad yaf la discipline tella, donc, ad ikemmel kan ara ikemmel ad yekcem la discipline, deg winat, la JSK, di lɛeb la JSK, c'est un très bon joueur. Absolument. Il a fait un très bon choix, mais là, cette fois-ci. Eh ben, très bien, tant mieux. Voilà. Alḥemdulillah, Inch'Allah, kan akka ara d-rnun daɣen, ad ilin à la hauteur, ad ilin d akka, yeɛni, ara ilin, ad d-yefken zzyada, yeɛni, pour l'équipe, ad d-awin zzyada pour l'équipe, xaṭer nous avons une Coupe d'Afrique à jouer. Oui, oui. Mačči siwa championnat d'Algérie, neɣ la Coupe d'Algérie, nous avons une compétition africaine à affronter. Oui. Donc, Inch'Allah, ad nili sur le niveau, d'une manière pour répondre à un très bon jeu. Absolument. Absolument. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, xaṭer je viens de voir une vidéo YouTube. Deg sliɣ, walaɣ, ad ttnadin amek ara suspendin Mellal à vie. Je viens de la voir, tura kan i tt-walaɣ, d imi ssawleɣ, même ssawleɣ, neɣ ɣliɣ di la vidéo-agi, dɣa aql-i ssawleɣ. C'est pour une information, acu d akka ccɣel-agi, d acu akka tettnadi tura la FAF? Acu ara k-id-iniɣ tura, kul yiwen yekkat sslaḥ-ines, voilà, il va se défendre de toute façon. Ah, ils sont en train de chercher, meḥsub, yeɛni, bac ad snekren taluft, xaṭer tagi d taluft. Non, tura, la meilleure réponse, d Crif Mellal kan akked la JSK officiellement, ara s-tt-id-yerren, ad d-yinin. Tura, les vidéos, les réactions sur les réseaux sociaux, tura, oui, nekk walaɣ une information, zeɛma Crif Mellal yenna-yas, pour se solidariser avec l'équipe-nni, amek i s-qqaren, ileɛben contre les deux équipes, la Ligue africaine. Zeɛma ur tettelɛab ara la JSK, ur tettekka ara i la coupe-nni. Zeɛma, ma kanc menha, il n'y a rien d'officiel, ur d-iḍra akk wayakini. Donc, aṭas n leḥwayeǧ i d-itteffɣen i internet, d lehdur kan. Nekkni, axir ad neqqim i l'officiel. Voilà, a Murad. Xaṭer akini, c'est un bonhomme qui est en train de se combattre, yeɛni, il est en train de mener un combat di lfasad-agi yellan di le football national au niveau de l'Algérie. Absolument. C'est pas uniquement l'Algérie. Oui, oui. National, déjà, il est gangréné. Yerka, yerka, il est pourri. Oui. Oui. Il est pourri, le football. Le football algérien, il est pourri. Lukan ad tqellbeḍ, yeɛni, ad tqellbeḍ, ad tafeḍ yerka, mačči ciṭuḥ. Absolument. Awufan meḥsub, yeɛni, awufan, xaṭer tura netta, Mellal. C'est quelqu'un qui a dénoncé, il a dénoncé les magouilles. Oui. Déjà, rien que de voir le match qui s'est déroulé à Constantine, aderɣal ma iwala-t, xaṭer aderɣal ur yettwali ara. Oui, oui. Aderɣal ma iwala-t, ad t-yefhem. Absolument. Oui. Ad yefhem belli il y a une combine de jeu daxel-nni, il y a une combine de jeu. Absolument. Ɛla kulli ḥal, bon, ɛla kulli ḥal, ad nuɣal pour le recrutement, ncallah, nekkni tura ad nettmenni ayen yelhan pour la JSK en tant que supporter. En tant que supporter, on est en train de suivre de près, ama d le recrutement, ama d l'événement, yeɛni, qui est en train de se passer ces jours-ci. Aṭas n leḥwayeǧ ara d-yeḍrun, leḥwayeǧ, yeɛni, yeṭṭuqten s lɛali. Oui. Tura nekkni ad yehdu Rebbi lxelq-is, ɛla kulli ḥal. Tanemmirt-ik a Murad. Yettraǧu yiwen. Yettraǧu Mass akin nniḍen, ɣiwel cwiya. Kemmel awal-ik, kemmel, kemmel. Ad yexdem ccɣel-is, il est en train de faire son travail, uniquement son travail. Ur yelli contre Paul, neɣ contre X, neɣ contre Y. Il est en train de faire son travail. Il est en train de défendre son équipe. Absolument. D awal lɛali. Voilà, c'est son équipe, il est en train de défendre son équipe. Yeɛṭi-k ṣṣeḥḥa, moi je lui rends hommage. Je lui rends un grand hommage. Absolument. Tanemmirt-ik. Ama i kunwi, ama i le staff technique yellan yid-s, ama i toute l'administration de la JSK, yeɛni, on les félicite pour cette deuxième place qu'ils ont eu, yeɛni, pour disputer la coupe de la Ligue des Champions. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tanemmirt-ik a Murad. Tanemmirt-ik, ǧǧiɣ-ak lehna. Ta, ruḥ d wayeḍ a Murad, donc ad nɛeddi tura, anwa i d-yessawalen. Alu. Alu. Alu, lɛeslama. Lɛeslama-k, oui, amek i tettilim? Ça va dinna deg Lezzayer? Voilà, ça va, alhamdoulilah. Donc, c'est pour participer un petit peu le dialogue, le débat ici. Oui, oui. Sur deux points essentiels. Donc, oui, le recrutement, c'est le volontariat, oui, oui, oui. Hein? Voilà, ça, pour ce qui est du recrutement. Oui, oui. Déjà, Adidi, Adidi. Hein? Eh, Adidi. J'ai vu quelques séquences de Mémé, c'est un très bon joueur. D'accord. Hein? C'est un très bon, je pense, mon avis, c'est un très bon joueur. Il a de la volonté, il a une technique, il a du physique, il a du tir. Donc, ce qui manquait un petit peu, il a fait des passes aussi, parce qu'il faut faire des passes en tant que milieu de terrain, il faut faire des passes à ses coéquipiers. Donc, il a toutes ses qualités. Oui. C'est un très bon joueur. Absolument. Qqaren-as, une précision برك, qqaren-as Tewfiq Adadi. Tewfiq Adadi, Adadi, leɛmer-is 28 iseggasen, il a 28 ans, il a joué, C'est l'âge parfait pour un joueur expérimenté. Parce que c'est ce qu'il faut, cela pour la JSK qui va jouer donc la Coupe d'Afrique, elle met les matchs de championnat, parce qu'il ne faut pas tomber dans le piège musique. Ça va faire de l'Afrique, on va faire les matchs avec lui. D'accord ? Oui, oui. Il a cela pratiquement deux équipes valables. Absolument. Mais là, c'est-à-dire qu'il faut définir la politique, la JSK. Est-ce que c'est à la fin du championnat, ils sont un petit peu déviés du premier objectif. Il y aura le rachètement d'un championnat, donc c'était pas ça l'objectif initial. La première année. Oui. Hein? Hein? Oui, donc, le rachètement, c'est quoi? Le championnat, et cetera. Donc, c'est une jeune équipe. Absolument. Mais nezmer ad nexdem lḥaǧa, il faut mettre les moyens, il faut pas faire les choses à moitié. Absolument. Zeɛma, D awal lɛali, oui, absolument. Oui, c'est-à-dire, on fait les choses en fonction des objectifs qu'on se trace. Mais il a vraiment fait le premier rang de la Coupe d'Afrique, il faut mettre les moyens nécessaires. Absolument, absolument. Sinon, c'est une déception. Sinon, il faut dire aux gens, je suis en train de former les jeunes. Et je suis d'accord. Il faut dire les choses, يعني, dès le début, akka, bac ad nefhem mliḥ. Absolument. Tura, le recrutement, donc, mais puisqu'on est dans la Coupe d'Afrique, et on est maintenant, on va être parmi les, et on va se championnat, il faut se renforcer. On a déjà une bonne, on a déjà une ossature, lameɛna ilaq ad nernu kra n wagad yelhan. Notamment, moi, je pense, deux Africains yelhan, mais modèle yelhan, sinon c'est pas la peine. C'est pas la peine. Lexsara n yedrimen, lexsara n lweqt. Sinon, winna. Akka. Même si d akken il n'est pas extraordinaire, mais vraiment, iruḥ kra n afad idrimen, ma d dinna. C'est la possibilité de volontariat, neɣ je pense qu'il faudrait d'abord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, en tout cas, c'est une très bonne initiative de votre part, parce que c'est une bonne idée, en tout cas, c'est très bien d'avoir pensé. Maintenant, je pense qu'il faudrait voir avec la JSK et la wilaya, c'est-à-dire voir les entrepreneurs, parce que mais il faut continuer à Muqel kan, muqel kan, smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi kan. Je vais repréciser la question. Nekki, j'ai voulu donner une idée, sachant que amek i ḍerrunt i tudrin, amek c'est une idée à débattre tura nekkni, umbeɛd, bien sûr, ad taweḍ ar imeẓẓuɣen d imḍebbren ama la JSK, ama la DJS, ama d wiyiḍ. Est-ce que c'est faisable? Comment est-ce que c'est faisable? C'est-à-dire, est-ce que la population peut apporter sa contribution pour hâter la réalisation du stade-akini? Iṭewwel bzaf, ma tezmer la population avec sa main-d'œuvre, avec même ses moyens. Il y a des entreprises, il y a des gens ḥemmlen la JSK, wala ad d-awin le matériel-nsen, ad s-inin, allons-y. D acu, bien sûr, ce sera toujours sous la responsabilité les entreprises réalisatrices-nni, d acu i yuḥwaǧent, ce dont elles ont besoin, anda ad renforcin, llant leḥwayeǧ anda uḥwaǧen un maximum de gens ad ruḥen, ad renforcin. Sur un mois, là, ça peut faire avancer pas mal de choses. Donc, j'ai pensé, j'ai imaginé. Parce que, Keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini, d acu tenniḍ akka. Oui. C'est une bonne chose. Keččini, responsable de la, c'est des entrepreneurs, la wilaya, et un degré moindre la JSK. Il faut faire participer la JSK parce que ça la concerne directement. Lameɛna, lukan d lebɣi, il y aurait un comité technique qui va chapeauter un peu l'idée-agi, et pour savoir d'abord quel est le problème. Quel est le problème? Pourquoi on n'avance pas le stade? D acu d le problème? Parce que si on a lɣaci, et cetera. C'est ok. Est-ce que c'est les maçons qui manquent? Est-ce que c'est l'argent qui manque? Est-ce que c'est quoi le problème? Il faut d'abord définir le problème. Même s'il y a pas de, خلينا le passé, mais dans 2 mois, dans 3 mois, voilà. C'est des problèmes, c'est des problèmes. Non, tura, muqel kan i k-d-iniɣ. Apparemment, le stade-akini, il a buté à plusieurs reprises sur un problème financier. Mais il y a certaines choses, elles peuvent être réalisées par volontariat, i k-d-iniɣ, par exemple, hein. Par exemple, la pose, les sièges-nni, il n'a pas besoin de beaucoup de technicité. Mais il a donc, wwin-ten-id, ils sont là, ils sont disponibles. On a besoin juste de tournevis, là, je ne sais pas quoi. Kul yiwen ad d-yawi, kul yiwen ad iplasi 10, imaginons ad d-ruḥen yimdanen am uglaf, iṣbeḥ ar tameddit, zemren ad ten-plasin merra. Tfehmeḍ amek? Bien sûr. Yegra-d, llan certains travaux anda ils ont besoin de beaucoup de gens pour transporter, pour placer, pour ayennat, zemren ad d-ɛiwnen. Tura, ma ttrajun les problèmes financiers, quand est-ce qu'ils vont être, ayennat akkit, umbeɛd, les entreprises, balak ils font des arrêts, ur xellṣen ara ixeddamen, ixeddamen ur xeddmen ara ma yella ur ttwaxellṣen ara. Donc, d wakini, c'est, il y a un coup de main, c'est un coup de main, c'est pas quelque chose, c'est une idée. Nefka-d une idée, ad nwali comment. Voilà. Non, keččini, au contraire, encore une fois, c'est une très bonne idée avec ça. Maintenant, il faut rentrer dans les détails et voir, hein, quelques idées sur le siège, hein. Il faut voir quel est le problème. Même les salariés, mačči nekkni, yeɛni, si je peux me permettre, hein, mačči d lḥeqq fell-aneɣ nekkni ad nruḥ ad nexdem, ma nettxelliṣ-asen ad qqimen de côté. Non, c'est pas comme ça. Il faut que ma yella ilaq ad sen-nefk, ma yella ilaq ad nejmeɛ idrimen, ad nxelleṣ ixeddamen, ad nexdem. Parce que imagine, kečč txedmeḍ dinna, umbeɛd ad truḥeḍ ad teččiḍ de côté, ad ruḥeɣ nekk ad xedmeɣ deg umkan-ik gratuitement. Mačči d ayen yelhan wagi. Il faudrait que je te paye, keččini txedmeḍ dinna, je te paye pour continuer ton travail. C'est pas que Non, tura nekkni nehḍer-d ayakini. C'est pas bac ad neṭṭef, ad nečč aɣrum n wid ixeddmen dinna. Nekkni c'est l'urgence. C'est muqel-iyi, muqel-iyi, semmeḥ-iyi. Amek? La, ḥna mačči ur k-ttxelliṣen ara, xas ma txedmeḍ volontariat baṭel, mais tura yaḍen meskin, tekkseḍ aɣrum-is. Akka. Non, balak ur ssawḍen ara, ad k-id-qqareɣ, pour poser le siège-nni, il faut au moins un mois. Alors que peut-être ma ruḥen-d maximum de gens, ils vont le poser en 2 jours, neɣ en une journée, akya. Ad iruḥ un maximum de gens, ad sen-mlen amek ara ten-poser, ils vont le faire. Hada ma kan. Umbeɛd, ça fait avancer, mais tura bac ad as-nini, bac ad nečč aɣrum ixeddamen-nni. Non, c'est pas ça. Mais nekkni, c'est l'urgence, nebɣa la JSK ad telɛeb la Coupe d'Afrique, ad telɛeb dakini. Et tura ma nettraǧu, ma amek, il faut bouger un petit peu. C'est tout. Ok. Alors, mala yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci. Voilà, tanemmirt-ik, par l'affaire. Bon courage à tout le monde. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les responsables de la JSK. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Donc, akkagi, nettawi-d, akka twalam, uḍan ad d-yessiwel, ad d-yawi ɣef les deux sujets-agi. Donc, i d-nehḍer, la JSK se renforce, Ɛeddadi atan yewweḍ-d d amezwaru, i d-yeffɣen s wudem unṣib i d-nnan, il a été recruté, donc la première recrue de la JSK, donc c'est Haddadi. Mazal lxir ar zdat. Ass-agi nesɛa une grande concurrence, nesɛa une grande concurrence, la chaîne BRTV, atan akkagi di teswiɛt-agi, il y a un direct n Ɛibud akked Crif Mellal di BRTV, di la, mačči di la chaîne i d-icebba Rebbi, di Facebook. Donc, di la page Facebook n BRTV, anda i d-ttawin awal ɣef isenfaren n la JSK, neɣ les projets de la JSK. Ad d-nini kan belli wwin-d yakan awal, yeffeɣ-d kra n wawal sɣur-sen, ladɣa ɣef Bunuḥ, ma t-id-awin neɣ ala, nnan-ak, bon, llan wid imahat ur bɣan ara ad d-iruḥ Bunuḥ, meɛna Crif Mellal yenna-yak nekkni nettwali d lɛali mi ara t-id-nawi, ɛla ḥsab akken d-iffeɣ deg isallen sya u sya. Ɛibud d Rayaḥ waqila ulac, ur d-isuɣal ara. Franck Dumas yenna-yak waqila mazal lhedra yid-s akked Crif Mellal, donc bac ad d-ibin ma ad yeqqim Franck Dumas neɣ xaṭi, icebba-yi-d Rebbi yella kra, yella kra, akka t-id-nini, mais mazal, pour le moment, la JSK tebɣa tura ad d-tessufeɣ tuɣmas-is akken ad tɣeẓ. Franck Dumas mazal netta dans le cadre de la formation, iḥemmel la formation s leɛqel, la progression s leɛqel, s leɛqel. Donc, ad nwali ar wanda tessaweḍ taluft-akini. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, bɣiɣ kan diɣen ad d-awiɣ awal ɣef, neɣ ma tebɣam ad d-nuɣal ar temsalt-agi Ɛeddadi, f le recrutement n Ɛeddadi, anda d-wwin awal Crif Mellal akked Ɛeddadi akked win iheddren s yisem n Ɛeddadi Tewfiq. Donc, wwin-d awal mi stenyan lɛeqd gar la JSK akk d Ɛeddadi Tewfiq. Wwin-d awal d tagnit i d-iḥḍer Ɛaziz Xyal, yiwen umḍebber n la JSK, akk diɣenni yella yewwi-d awal, yestenya, win yestenyan à la place n Crif Mellal, d Nassim Ben Ɛebderreḥman, donc d le directeur général n la JSK, yenna-d s uqeṣṣer Crif Mellal belli netta il est suspendu, donc yeǧǧa tagnit i Nassim Ben Ɛebderreḥman akken ad yestenyi. Ad nslet ma tebɣam d acu i d-nnan di tegnit-akini, ad t-id-nesɛeddi kan akka, ad teslem d acu i d-yenna Crif Mellal akk d Ɛeddadi, akk diɣenni l'agent n Ɛeddadi, tegnit-akini anda d-yettwastenya le contrat-akini gar la JSK akked Ɛeddadi, aslewt-as-id. Voilà, azul fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, supporters n la JSK anda ma llan. Voilà, c'est bien, on va vous annoncer la première recrue du mercato estival. Anda on a recruté, voilà, un milieu de terrain, un certain Haddadi. C'est un joueur, voilà, on attend beaucoup de lui. C'est un joueur qui va nous rapporter un plus au niveau du milieu. Donc, Inch'Allah, c'est la première. Il y a d'autres joueurs qui vont signer prochainement. On va les annoncer. Twalam belli aseggas-agi, il y a un challenge africain. Ilaq ad nẓer belli l'équipe ilaq-as un renforcement. Ilaq-as les joueurs i yesɛan cwiya l'expérience. Ɣef wayagi, on a basé d'avoir les joueurs i d-yefkan satisfaction di la saison-agi iɛeddan. Ma nwali Haddadi qui a fait les beaux jours de l'Olympique Médéa, et c'est le meilleur joueur de l'Olympique Médéa. Il a marqué cinq buts, il a fait des passes décisives. Kuni à la JSK, je sais qu'il va progresser, il va donner beaucoup plus par rapport à la saison passée. U kuni daɣen aql-aneɣ nxeddem bac akken le public-nneɣ ad t-nessefreḥ, ad nawi les joueurs i yeméritin ad leɛben, voilà, pour défendre les couleurs de la JSK. Et aussi, wigad izemren ad leɛben la Coupe d'Afrique, bien sûr, avec beaucoup d'expérience. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum, كاع les supporters تاع JSK. Bon, الحمد لله يا ربي، وين كانت مفاوضات مع الرئيس، وين تفاهمنا في ظرف وجيز. كان عرض تاع فريق كبير اللي ما يترفضش، الحمد لله يا ربي. إن شاء الله نكون عند حسن ظن جميع الناس اللي دارت فيا الثقة، وإن شاء الله نفرح أولا الناس هذو اللي داروا فيا الثقة، ونفرح أنصار شبيبة، ونكونوا عند حسن الظن إن شاء الله. ومبروك علينا. نبارك اليوم توقيع اللاعب عدادي توفيق مع فريق شبيبة قبائل. الحمد لله، on est très content parce qu'une équipe comme la JSK ne se refuse pas. C'est un honneur pour le joueur de porter le maillot de la JSK. إن شاء الله, il rentre dans le grand projet de la direction du président Chérif Mellal. إن شاء الله يكون عند حسن الظن جمهور شبيبة قبائل. نتمنى إن شاء الله يكون موسم حافل، وفي الأخير إن شاء الله نفرحوا كامل بالتتويجات. وفي الأخير إن شاء الله نقول عيد سعيد إن شاء الله لكل أنصار شبيبة قبائل وكل الشعب الجزائري إن شاء الله. Voilà, d waki d awal i d-wwin, ad nɛeddi, anwa i d-yessawalen, anwa i d-yessawalen, anwa i d-yessawalen, ad aɣ-iṣber kan dqiqa, d Lɛerbi waqila, neɣ d Muḥend Akli, Muḥend Akli, ṣber kan dqiqa, Muḥend Akli, ṣber dqiqa, ad d-nuɣal ɣur-k, voilà. Donc, ad nɛeddi ɣer Muḥend Akli, i ɣ-d-yessawalen, yecba-d Rebbi di Fransa. Allô? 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 Lɛeslama. Allô? Allô? Ansa tessawaleḍ a Muḥend Akli? Yella ṣṣut dinna bezzaf. A Muḥend Akli. Non, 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 xaṭi, xaṭi a Muḥend Akli, xaṭi. Xaṭi a Muḥend Akli. Ala, ma ɛendek, yesɛedday-aɣ-d direct n RTV dihin, ala. Xaṭi. Xaṭi, ma ɛendek. A Dda Mu, azul a Dda Mu. Ffeɣ ɣer berra, voilà, ffeɣ ɣer berra, ur d-sɛedday ara direct dinna, xaṭi. Ala. Ay yerbeḥ, ay yerbeḥ, yerbeḥ, aql-i ffɣeɣ-d ɣer berra. Azul fell-ak. Maca tzeɛfeḍ. Voilà, c'est grâce à toi i d-tefkiḍ l'information, aṭas i d, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka i d-nniɣ félicitations pour l'information i d-tefkiḍ akken. Eh ben, tant mieux, tant mieux, awi-d ukan ma teslam truḥem. Comme quoi, aql-i ffɣeɣ tura ɣer berra, aql-i d ṭumubilat, hada, bac ad tamneḍ. Voilà, dinna, maɛlic, maɛlic, ya Muḥ Akli. Voilà. Voilà, wallah lɛaḍim, ara aql-aɣ di Berbère Télévision, a Dda Mu, yeɛni, c'est une émission tgerrez mliḥ, mliḥ. Iruḥ-d Mass Ɛibud, iruḥ-d Mellal, voilà, nehḍer-d akk, poser des questions, nutni hedren-d, voilà. Oui. L'année prochaine ad gerrzen, ncallah. Ncallah, ncallah. Amek, d acu i d-yenna akkit, tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ kra, d acu i d-yenna Crif Mellal akkit? Crif Mellal, ɣef le recrutement des joueurs, ɣef l'affaire-nni yeḍran akken netta d winna, netta d CSC. Hedren-d daɣen ɣef les joueurs akk merra, wa ad recrutin, wa ur ttrecrutin ara. Voilà, i d-yellan après, xaṭer après, bon, la rediffusion tura en direct i tella tura l'émission-agi, mais ad tt-id-seknen après diɣen. Oui, ẓriɣ, ẓriɣ, sliɣ belli ad d-xedmen, xedmeɣ-d l'annonce, même xedmeɣ-d l'annonce fell-as iḍelli. Oui, oui, voilà. L'annonce-nni nekk i walaɣ, donc i d-ruḥeɣ ass-agi, yebɛed ciṭuḥ, mais maɛlic. Maɛlic, ça ne fait rien. Voilà, hedreɣ-d ciṭuḥ nekk i d-ɛna, mais c'est pas une question, nekk qqareɣ-as win yebɣan ad iḍur JSK, ilaq ad tt-iḍur u xlaṣ, voilà, JSK tura tufa arraw-is, ncallah ad tqeddem ar zdat. Absolument, absolument. Voilà, tanemmirt-nwen akk, ṣaḥa fṭurkum a Dda Mu, voilà, de toute façon, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, c'est grâce à toi, l'annonce-nni txedmeḍ akken i s-id-ruḥeɣ nekkini. Eh ben, merci, aṭas i d-iruḥen, aṭas i d-iruḥen la chaîne, bɣiɣ ara k-tt-id-filmiɣ, ur tt-id-filmi ara, c'est interdit, wamma aṭas n lɣaci i d-iruḥen. Ah ben, très bien, très bien. Maɛlic, nekkni l'essentiel, ça aide la JSK, c'est tout. Tanemmirt. Allez, lehna u ṣaḥa fṭurkum. Merci, merci, Muḥend Akli. Ah, merci. Ṣaḥa fṭurkum. Aya, bslama, bslama. Tanemmirt i Muḥend Akli, i ɣ-d-isawlen di Fransa. Voilà, yeḥḍer-d timlilit i d-yellan dinna di BRTV, mazal-itt tettkemmil waqila akka tura. Donc, yeḥḍer-itt-id, yewwi-d kra, d acu iwala, d acu yesla dinna, yewwi-d diɣen awal-is dinna, il est intervenu. Voilà, donc, siwlemt-d ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad naweḍ ɣur-wen. Ur ẓriɣ ara, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini srid yid-wen anda ma tellam. Voilà, d acu kan i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ balak, kra isallen sya u sya, icudden ɣer la JSK, imahat d arrac-agi imecṭaḥ, arrac imecṭaḥ, gar-asen Caref Xuǧa Rayan. Caref Xuǧa Rayan, c'est le gardien n l'équipe-nni les U13 i yerzan ɣer dinna, ɣer Fransa, yekkan yiwen mondial n warrac-agi imecṭaḥ, 12, 13 lesnin, klasin, donc, deg umkan wis rebɛa waqila, anda i kan, c'est un bon, xedmen une bonne expérience, akka d-tettwalim dakini, deg umkan wis rebɛa i d-rebḥen di lgrup-nsen, lgrup wis tlata, trois journées-akini i leɛben dihina, anda rebḥen rebɛa temliliyin, xesren snat u xedmen deux nuls, deux nuls, u akka twalam, ihi, la JSK, gar-asen Xuǧa Rayan, Caref Xuǧa Rayan, yewwi la coupe de meilleur gardien du groupe, le groupe-ines, groupe C waqila, voilà. Ad s-nini félicitations i Rayan, ncallah am nɛac, nekkni d imɣaren, am nɛac, ad neḥḍer akkagi, akken nwali, c'est un grand gardien de but n la JSK ar zdat, d ayen i t-nettmenni, d ayen i nettmenni diɣen i ileɛɛaben nniḍen, ncallah, wid nutni ad neǧḥen. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid dagi di Tizi Wezzu, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ nniḍen deg-wen, imahat ad nɛeddi ɣer lmusiqa dakini, lmusiqa n YouTube, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen. Voilà. Nettkemmil di srid-nneɣ akkagi seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi tura ɣef kra isallen, ɣef kra isallen n général akka qqaren, isallen sya u sya, ladɣa ayen yeɛnan arrac imecṭaḥ. Ass-akini, akken teẓram, ass n 27 n Remḍan, neɣ ussan ineggura n Remḍan, d tagnit i ttfarasen imawlan akken ad sxetnen i warraw-nsen imecṭaḥ. Donc, d tagnit akka nenna-yas ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer. Malheureusement, yettruḥ le signal, ur neẓri ara acuɣef le signal, ur neẓri ara d acu i iḍerrun d ttawil-akini i nexdem. Ḍerrun-aɣ-d des problèmes techniques parce que ur nesɛi ara une bande passante iǧehden. Donc, ɣef wayakini, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, balak ad d-nseggem, ad d-yuɣal le signal. Ṣebret-aɣ kra n ddqayeq. Tzemrem ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid yid-wen, il y a un problème technique, ur d-tettaffic ara l'image, Allah ɣaleb, on n'y peut rien. Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef le programme n wass-akini i d-newwi ahil-nneɣ, nesɛa un petit problème d la publicité i d-yettɛeddayen, Allah ɣaleb, on n'y peut rien. Voilà, nessen ttawilat, nekni nekkat kan ad ten-nessexdem di lfayda-nneɣ. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen, a wen-iniɣ kan nesɛa un petit problème d'image, ur d-teffeɣ ara l'image, ur neẓri acuɣef, il y a un problème, ur tettdiffiz ara l'image, tzemrem ad d-tessiwlem. Azul, azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend, ça va? Lɛeslama, wellah ça va, lḥemdullah. Amal, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Tura qrib vers la fin Remḍan di lehna d ṣṣeḥḥa. Oui, absolument. Oui, oui. Voilà, voilà. Oui. Sawleɣ-ak-d, tefkiḍ-d yiwet n tikti, waqila akka i tt-walaɣ. Thedreḍ-d ɣef lestad-nni ajdid. Tenniḍ-d lukan zeɛma tout le monde xedmen le volontariat. Absolument. Oui, oui, ad ɛiwnen. Oui, oui, mais je trouve c'est une idée vraiment, wallah, tgerrez, hein. Wallah. Wallah lɛaḍim, imagine-toi, tout le monde, kra n win i yessnen ad ixdem lḥaǧa dinna, ad ruḥen ad tt-id-xedmen. Ad iruḥ ad iɛiwen, ad iɛiwen, voilà. Le grand maximum ad qqimen di 15 jours, le grand maximum ar tfuken. Kul yiwen d acu ara yexdem. Ah, pourquoi pas, hein? Et parce que mulac ad iɛeṭṭel akkagi. Mulac ad iɛeṭṭel. Bah oui. Voilà. Ouais. Est-ce qu'il paraît mazal daɣen ur d-nnin ara une date akka bac akken ad tella, mazal, ala? Mazal, bon, qqaren-ak la dernière fois iɛedda waḥed n 15 yum ayagi iɛedda lwali ajdid ar dinna, yufa belli s leɛqel i xeddmen, cba-d Rebbi sɛan un problème de financement, ur ttwaxellaṣen ara les situations-nsen neɣ amek, iweɛɛed-iten belli idrimen ad d-kecmen, belli ad ttwaxellaṣen i mois de juin akini, mais nutni diɣenni, voilà, donc, ma ur yettwaxellaṣ ara yiwen, amek i tebɣiḍ ad yexdem? Mais d acu, il y a certains travaux, zemren ad, ma yella d volontariat, zemren ad ɛiwnen. Bac waki, à cause, parce que le projet qui concerne la JSK, hein, les autres projets, peut-être, il faut ad ten-qablen akken nniḍen. Nekkni bac akken ad nessiweḍ la JSK ad telɛeb deg-s, i lestad akkin. C'est tout. Voilà. Bah oui. Am akka, win i yuwan s wedrim, win i yuwan s Non, mačči s wedrim. Xaṭi, xaṭi, mačči s wedrim. La, la. Ur ilaq ara s wedrim. Adrim d ddula i t-ixellṣen, c'est un projet, ffɣen-d yidrimen-is, et cetera. Ur ikeččem ara deg wedrim. D acu? Bac ad ɣiwlen, aynat, bac ad ɣiwlen pour renforcer la cadence du travail, akken qqaren akken. Ad accélérer, ilaq, accélérer le travail, bah oui. Ad qwun wid ara ixedmen. Anwa ara ixedmen? Ccarika-agi déjà wid yesɛa, difficilement balak i ten-tessexdam, axaṭer wac idrimen bac ad ten-txelleṣ imahat. Donc, d ayi retardé. Donc, ma ruḥen-d iɣallen ad xedmen kra n leḥwayeǧ, zemren, ça peut faire avancer le, aynat, ça peut faire avancer le. Bien sûr. Bah oui, bah oui, voilà. Eh ben, écoute, inchallah, en espérant bien, c'est ce qu'on espère. Ils sont intéressés, ila kra izemren ad xedmen, hein. Wala ɣer taki, wala lejwur-nni daɣen ajdid. Oui. Milieu de terrain, oui, c'est ça. Ɛeddadi i s-qqaren, absolument. Oui, Ɛeddadi, oui. Ouais. Eh ben, écoute, c'est déjà, yecba-d Rebbi, xaṭer nekkni ɛabid amezwar akka mi d-wwin Belɣerbi, yak d wayeḍ d acu ara nexdem s wahi, au final, il a donné quelque chose quand même. Tura atan pointé, waki c'est le premier joueur qu'ils ont recruté, en attendant d'autres. Voilà, en attendant ad ilin wiyaḍ ar zdat, ncallah ad ilin, voilà, c'est ce qu'on espère. Ncallah, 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 en espérant bien. Voilà, voilà. Tfuk l'émission neɣ mazal? Mazal, non, non, il y a un problème, on a un problème, il y a une publicité d-ikeččmen, tebloki-yaɣ l'image-nneɣ, ur d-ttwalin ara l'image-nneɣ. Donc, les images i d-sélectionniɣ akkit, sɛeddayen-d une publicité, on ne peut rien, nessen ttawil, nekkni, on l'exploite berk. Donc, d waki d problème, on a un problème de visibilité akken qqaren. Voilà. D'accord, ok. Mais l'émission tettkemmil akkagi, ma d 7:30, ad nkemmel, d acu, c'est comme une radio. Aql-aɣ tura système radio. Voilà. Non, axaṭer iḍelli mi k-n-sawleɣ, umbeɛd j'ai donné mon avis par rapport à l'équipe nationale. Après tout, chacun, normalement, ur yezmir ara ad d-yini yiwen tɣelṭeḍ, c'est mon avis, ur yettqarreɣ ara tɣelṭeḍ. Ma d lḥaǧa, ad nehḍer fell-as, ad tefkeḍ ṛṛay-ik. Ad tefkeḍ ṛṛay, ur k-qqareɣ tɣelṭeḍ, ur k-qqareɣ tɣelṭeḍ. D ṛṛay, ça reste bien sûr, bien sûr, bien sûr. Win akken i d-isawalen yenna-yi-d teɣleḍ. Non, je suis désolée, c'est mon avis. Bien sûr, bien sûr. Kini JSK, elle représente tout. L'équipe nationale, ça me dirait, acimi, parce que meka, wali, un sgid yak yiwen un Algérien ulac-it dinna, les locaux, ṭuqqten dinna, ma k-iqqar winna, ulac wi yettlaɛben lfut. Si, pourquoi ulac wi yettlaɛben lfut? Llan. Oui. Il suffit juste d'être bien encadré et tout ça. Llan, on a de bons joueurs, hein. Absolument, absolument. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, voilà. Eh ben, merci, merci Amal. Voilà, ttsellimeɣ akk i Leqbayel-nneɣ i yellan dinna di Lyon. Tanemmirt imi i d-tekkiḍ yid-neɣ. Voilà. Bla mzeyya, avec plaisir. Aya, ǧawla, slama, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Slama. Aya, ɛla xir. Akka, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ système radio ass-akini, ulac l'image tugad ad d-teffeɣ, ur neẓri ara acuɣef, tebloki-tt une publicité, xas tkam-as ur d, amek i qqaren, tebloki la situation, donc ur d-teffeɣ ara l'image, mais tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef wayen i f-id-nenna, le stade, akked diɣen les recrutements. Ass-akini, Crif Mellal yella u mazal-iten, netta d Ɛibud akked kra n yimḍebbren n la JSK, atnad dinna di Fransa, d wid ɣ-id-isellen di Fransa, atnad deg uxxam n BRTV, Berbère Télévision, anda xedmen une conférence, umi semman, neɣ, voilà, umi semman, 7 snin, neɣ 9 snin, 9 snin mbeɛd, la JSK retrouve la Ligue des Champions d'Afrique. Donc, atnad dinna di Fransa, mazal ur ẓriɣ ara ma tettkemmil neɣ xaṭi, akkagi tura le direct i d-xedmen dinna BRTV, anda ttawin-d awal ɣef d acu i ttraǧun akkit la JSK ɣer zdat, ama d les recrutements, ama d iɛekkiren i d-ttafen, ladɣa Crif Mellal, akken teẓram aṭas n tlufa yekcem u deg-s kecmen kra n leɛbad. Donc, mazal-it, waqila le direct yettkemmil di BRTV, akka ttwaliɣ akka tura, via internet, ttwaliɣ mazal le direct yettkemmil. Donc, c'est une grande concurrence i nekkni, u diɣenni, akka tettwalim, yeḥbes le système-nneɣ. Donc, ad wen-iniɣ kan, yecba-d Rebbi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nkemmel akka système radio. Ma tebɣam ad tṣebrem, imi ahat ad d-yuɣal le contact, ad nkemmel, ad d-nawi d acu i f-id-nettawi dakini, di l'émission akkin-nneɣ. Donc, llan wid i d-ikecmen dakini di ttawil n Top Chat, voilà, donc, ad d-ɣreɣ kan kra deg-sen, yella Chevalier Brave yenna-d azul, umbeɛd Géo Abdal yenna-d Mellal a démontré sa droiture à tout le monde, il est franc, doit continuer son chemin, la JSK mérite, Ḥebtic Hakimi, JSK mérite que de bonheur pour tous les Kabyles. J'espère que JSK va revenir en France. Voilà. Saïd Koulougui yenna-d une bonne recrue. Haddadi akini igerrez, yenna-d igerrez. Yenna-k bonne chance pour le reste. Tanemmirt-ik, yenna-d ṣaḥit a Dda Muḥ, ṣaḥ fṭurkum, ṣaḥ fṭur-ik ula d keččini, a Saïd. Voilà, Jean Abdel, yenna-d Tizi Bouɛli, pilier de la JSK. Voilà, d wikini kan i d-irayajin, nniɣ-awen tella la concurrence ass-akini BRTV, donc c'est normal diɣenni ad truḥem ad twalim Crif Mellal dinna di Montreuil, normalement, i d-yella umkan akini. Nekni nettkemmil, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal, d acu kan, s ttawil am la radio, akka d-tettwalim, écran noir, yettbin-d PMS avec sa caméra. La caméra yakini, elle est historique. Voilà, xedmeɣ yis un bon bout de temps. Dɣa akka d BRTV, voilà, yeffilmi-yi-d yiwen n mebɛid, dɣa yecba-d Rebbi, filmiɣ-d iman-iw yis, teffeɣ-d akkin, deg imir ṭṭfeɣ-tt, xedmeɣ-tt d akini, di ttawil i Kabylie News de télévision. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ d akini, sya ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen. Lmusiqa. Tettwaliḍ waqila tuɣal-d l'image, mais mazal l'image principale, i s-id-nettaṭṭaf, neɣ la webcam i s-id-nettaṭṭaf texṣer, neɣ ur ẓriɣ ara d acu i s-yeḍran. D ayen ifi yeḍra-d le problème akini, donc ur nezmir ara ad d-nesɛeddi akken iwata ttṣawer i d-nhegga. Nhegga-d, nniɣ-awen, ɣef igerdan, d akini di temdint n Tizi Uzzu, azal n 800 igerdan iwumi sxetnen, wala sxetnen, axaṭer ayma d lɛid, mazal ad yettkemmil wahil-agi deg sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ kan imahat ad profitiɣ imi d-teqqel akka l'image, ad awen-id-sekneɣ quelques images n warrac akini imecṭaḥ i d-newwi dinna. Newwi-d un reportage akka ciṭuḥ, ad wen-t-id-nesɛeddi, deg yiḍ akka ad wen-t-id-nesɛeddi, ad t-id-twalim, d igerdan akini imecṭaḥ, ad ten-iḥrez Rebbi. Donc ass-akini sxetnen-asen, ur ẓriɣ ara leɛwayed kunwi amek i ttilint ɣur-wen di tmura anda tellam, amek leɛwayed, nekni leɛwayed neɣ lɛada tameqqrant i d-yettilin ɣur-neɣ, agrud amecṭuḥ imi ara t-sxetnen. Donc, bien sûr, tella lmakla, yella, mais ce qui intéresse plus igerdan imecṭaḥ, d acu-t, d acu-t? Ma tzemrem ad t-id-tawim, siwlemt-aɣ-id, awit-aɣ-id, qu'est-ce qui intéresse aqcic amecṭuḥ imi ara s-sxetnen, d acu i xeddmen wid t-iḥemmlen, wid t-iqerben, amek i s-xeddmen, amek i s-slufuyen, ma tzemrem ad d-tawim, sya ad tfak tedwilt, nekk ad wen-id-iniɣ amek, d acu i xeddmen igerdan imecṭaḥ imi ara sen-sxetnen, di ɣur-neɣ dakini di tmurt n Leqbayel. Donc, ass-akini azal n 800 iwumi ara sxetnen dakini di sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab akken i ɣ-t-id-yenna yiwen n umḍebber, Docteur Nemmar, umbeɛd ad t-id-twalim di yiwen n reportage, une ambiance annect ass-akini dihina di sbiṭar asdawan Muḥemmed Nadir, aṭas n lɣaci i d-yerzan, aṭas i d-yeddan d warrac-nsen, ddan diɣenni, ddant teqcicin timecṭaḥ, ddan, c'est toute une ambiance formidable i d-yellan daki di sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Uzzu. Surfet-aɣ kan, llan aṭas n les problèmes techniques i ɣ-d-iḍerrun. Ilaq kan ad teḥṣum belli ttawilat i s-nxeddem d ttawilat d imecṭaḥ. Akka tettwalim la chaîne qqaren-as Kabylie News Télévision, tetteddu s YouTube. YouTube ma yebɣa ad aɣ-ibluki, aɣ-ibluki, ma yebɣa ad aɣ-iɛiwen, aɣ-iɛiwen. Yettɛawan-aɣ, ttɛawanen-aɣ ɛla kulli ḥal ayen zemren, ayen d-nḥella. Donc, nesɛa le site à côté qqaren-as toutizi.com, toutizi.com, mi ara terzum ɣur-s, ad tettwalim, ça peut nous aider diɣenni, parce que la fréquentation du site, ça peut faire quelques rentrées, mačči, c'est pas grand-chose, mais nekkni, l'essentiel, on essaie d'être utile bac ad naẓ ar zdat. Nesɛa yiwet la caméra n lweqt i ad awen-sɛeddiɣ tamdint n Tizi Uzzu, akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ, imahat ad telḥu, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint neɣ, voilà, dakini ttṣaḥiren yimdanen deg yiḍ. Ad ken-ǧǧeɣ tteswira-yakini, ad syiɣ ad d-rigliɣ la caméra i d-iseṭṭafen ɣer temdint n Tizi Uzzu, u kunwi tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aken srid Tizi Uzzu, akka tettwalim, l'image elle est bonne. Ad wen-tt-id-ṣeggmeɣ un peu plus. Azul, azul. Azul fell-awen dinna. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Rafiq syagi, si Fransa. Rafiq si Fransa. Fransa, c'est grand, monsieur. Voilà. Anda? Anda i Fransa? Anda i Fransa exactement? Ah, di Fransa, mačči d yiwen umkan i sɛiɣ, a Dda Muḥ. Ah ouais. Tettferfireḍ. Et waqila kečč, les routiers sont sympas. Voilà, mačči d l'adresse. Twalaḍ tura? L'adresse. Déjà, Clichy, on servit le talent. Ah, bah, très bien, lɛeslama-k. Ça va, Rafiq? Ouais, ça va. Eh ben, très bien. Ça va. Aql-aɣ, am imɣaren, ass-agi ḍran-aɣ-d des problèmes techniques, plus la concurrence BRTV, c'est normal, hein. Atan Crif Mellal akked Ɛibud dinna, mazal-iten waqila en direct akkagi tura. Donc, ouais, justement, d ayen akka sya tura kem kan d-kecmeɣ akkagi, muqleɣ akka sya akka iḍ mi d-ttawin akken yiwen yenna-k concombre kan en direct dagi lǧiha-agi Montreuil, c'est ça? À Montreuil, yeah, absolument. Voilà, c'est ça. Bon, on n'a pas le temps pour le voir, mais anwa i en bas, dans tous les cas, hein. Eh, bien sûr. المهم, هضروا, voilà. La, nsawi-awen-d, ma kan waya tikkelt-agi ma nxemmem déjà, le recrutement-agi txemmem déjà mezwar-agi déjà, normalement di ḥaǧa la yessefraḥ mliḥ. Oui, d argaz lɛali, c'est un très bon joueur. Ah, normalement, ma kemmlen akka les recrutements, zemreɣ ad sferḥen aseggas-agi daɣen. Oui, oui, ilaq ad sferḥen, ah, oui, oui, ilaq. Ah, oui. Ah, oui, aqd-ukyun, bɣiɣ ad d-ḥyuɣ juste awal-ik, mi d-thedreḍ akken ɣef lṣad-nni n Tizi Wezzu, oui, di ḥaǧa ṣṣbeḥ, amek i d-tenniḍ, kul yiwen ad d-yefk tamacint-is, kul yiwen ad d-yefk ayen ara, voilà. Xaṭer lṣad ur sɛan ara. Bac acḥal-agi d snin tura, acḥal-agi tura lṣad-nni fell-as tura, yuɣal d aqdim uqbel ad yili. Yuɣal d aqdim uqbel ad yili. Atan nekk asmi lliɣ di tmurt Fransa-agi déjà, ikmuṣa le stade, tɛedda-d i Buxerfa, xedmeɣ-d les photos, xedmeɣ-d ayennat, jerrbeɣ ddunit-iw di ɣerba, kifḥeɣ di ɣerba, uɣaleɣ ɣer tmurt, mazal stade, mazal tura di kfa. Tu t'imagines? Wallah, ça fait mal au cœur, ccɣel-agi ma tettwaliḍ akkagi. Akken i d-nella la dernière fois, mi d-heddrem, akken i d-fasleɣ akkagi. Akud-nni tiḥwaǧen, ɛna tkfun rapidement akkagi, si 2 mois, 3 mois, dik. Juste akken i tiḥwaǧen par rapport à Crif Mellal, comme qui comment ça se passe. Safi, il y avait la ɣaleb, de la, ma d-abbiya, quand il y avait, akkagi, ma d-yefk yiwen ad d-yefk 20 euros, la, ça fait plaisir. Ad d-yefk 20 euros, 30 euros, ad d-yefk tazmert-is, ad d-yefk ṣṣeḥḥa-ines, lṣad ad Ah, mačči d idrimen. Ah, Rafiq, mačči d idrimen. Idrimen, c'est pas possible. C'est pas possible, acu, parce que yesɛa le financement-ines. Non, nekkni, bac ad iɣiwel, bac ad iɣiwel ad yettwabnu, tura takebbanit akkin tesɛa des moyens, txeddem en fonction, ayen le personnel-ines. Mais le personnel-ines, ur tezmir ara ad recruter plus. Ad recruter plus, ad teḥṣel lmacakil, amek ara ten-txelleṣ. Tandis que ma yella ad d-ruḥen ad tt-id-ɛiwnen, il y a certaines tâches ad tent-xedmen. Nniɣ-d, wwiɣ-d l'exemple, la pose des sièges-nni, les sièges quand même, il y a 50 000 sièges pour les poser, ça va prendre, imaginons un siège, ad qqimen fell-as au moins 5 minutes. Yak akka. Ḥseb tura kečči 5 minutes multiplié par 50 000, xẓer combien ça va faire sortir. C'est vraiment, c'est beaucoup, hein. Ah, c'est beaucoup, c'est beaucoup. Mais ma yella ad d-ruḥen i tudrin, ad d-ruḥen un maximum de gens, kul yiwen, kul rebɛa, xemsa, ad sen-fken 20 les sièges à poser. Iṣbeḥ ar tameddit. Akken rapidement ad ten-ssalin. Voilà. Kan amek i d-seggeɣ ccɣel, yecbi Rebbi, mazal ur ten-ttxelliṣen ara wid ara ixeddmen dinna. Et tura sɛan des problèmes, sɛan des problèmes financiers, apparemment, le financement. Tura kima d-truḥ ad texdem. Tura kima d-truḥ ad texdem, yecbi Rebbi, ma s-tektuṣurdi, tettavansi. Mais ma yuyac, s wacu akka avansi, akka avansi. Eh, bien sûr. C'est normal. C'est normal, ak bloquer ciṭ, ak bloquer ciṭ le projet, parce que nini daɣen, c'est ça la garantie, la garantie, c'est d acu. Ma ur d-kcimen ara sans l'alcool, ur ttavansin ara. Bien sûr, amek ara k-yexdem, ma k-yexdem bla. Même dagi, ça marche kiki dagi di tmurt-agi. Absolument. Ma k-id-kecmen ara sans l'alcool, ur tettavansiḍ ara, xaṭer ur tettavansiḍ mbeɛd. D anwa d la garantie, la garantie, largement ad tekcem l'alcool. Ah oui. Et là, ça fait mal au cœur, amek ara ḍerrun, dagi acḥal tura fell-as waḥed, dépassé akka 10 ans. Absolument, iṭewwel. Kien aqil aqura cṭa, mais yani kien tecfiɣ kan déjà, dépassé 10 ans, yagi fell-as stade-agi. Absolument. La dernière, iḍelli, acimi ttuɣ Champions League-nni, Champions League Liverpool akked Tottenham, xedmen yiwen n stade, même pas aseggas yekfa stade, les lumières, amek i yexdem, la, ça fait un grand plaisir. Tmura i développin, aseggas kfan le stade, xedmen-t yerna xedmen-t, mais pas la Sony, la JSK. La JSK, mais voilà, dernière fois, la mission, le prix i xedmen, choqué. Wala un stade, xedmen toute une publicité, ɛla kulli ḥal, mais quand même, iban-d, c'est le stade i xedmen di hna, di Doha, di Lqaṭar, Lqaṭar. Wallah, ad tɛeǧbeḍ d acu le stade i xedmen. Wallah, ad teẓriḍ, ad twaliḍ déjà, ad tɛeǧbeḍ. C'est un grand stade formidable. Xedmen-t, yewweḍ le prix n stade-agi la JSK. Vraiment. Amek i d-nnan, lazem yetneḥḥaw gaɛ akk. Yetneḥḥaw gaɛ, ad tesɛuḍ. Yetneḥḥaw gaɛ, wallah. Yetneḥḥaw gaɛ. Stade, même 2 ans, même 2 ans, 10 ans, 7 ans, c'est grave, c'est grave. Waqila tewweḍ-d am tinna waqila ruḥ ay aɛrab ar tafsut akken qqaren nekkni Iqbayliyen. Ṣaḥ, acu tura ma qeḍ stade Amina, stade Amina, acu s-mazal, mazal finition, acu mazal. Bzaf. Tura ma ilɛeb, c'est le moment. Nuḥwaǧ di la Coupe d'Afrique. Ma yella i uzewwaq, ur t-nuḥwaǧ ara. Voilà. Tura la, kun qeddam, kun ṣber, ṣṣeḥ-agi, as nernu, ma yella, maɛlic, ur ɣ-icqa ara. Mais kun ak-txedmem akken tebɣiḍ. Oui, oui. La dernière fois même, wwiɣ la reportage, Crif Mellal déclare par rapport à anda ttɣimin les sièges, anda ttɣimin, neqqar tella tkulisun, baɛd rran-t am tigi normal, twalaḍ amek? Même yettkett deg modifié. Tma xceɣ akk terǧiḍ 2 ans, txuṣṣ le stade bien, nṣa le stade tḥayef, ya kullec. Mais le problème, 2 ans, 3 ans, yani xeddmen la contrefaçon, am les sièges coulissants. Ça fait plaisir, le siège, le stade Tizi Ouzou, Boukhalifa, les sièges coulissants, bien, très mode, il y a un quoi, il y a kullec. Mais le problème, c'est modifier kullec. Modifier, la compte, dernier prix, kan ṭebɛen, la, c'est malheureux. Là, c'est malheureux, là, c'est malheureux. Neẓra, ma neẓra anda ara teddu. Wallah, ma neẓra, wallah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tiswiɛin, on devient pessimiste, tiswiɛin, on est optimiste. Imi ara nwali akkit, amek akkit les marches, ayen ad akk neqqar-as, on est optimiste. Ticki ara d-neffeɣ i les marches, ad nruḥ deg iberdan, nettuɣal optimiste. Wallah, c'est incroyable. Ur neẓra wanda netteddu. Nugi, akka, d ṣṣeḥ, c'est vrai. Nugi ad naẓer zdat. I tura, ad k-seqsiɣ, amek tura poste, par rapport à, sani tqaḍa refusé-d f Champions League, i yellan di 1er novembre. Safi, amek? Tura, safi, anda d-rṣal? Il est obligé ad qelben match ara s-homologuin. Ilaq ad qelben un match homologable. C'est-à-dire ad ruḥen ar 5 juillet, neɣ ad ruḥen ar Blida, neɣ ça dépend. Ils vont recevoir berra n Tizi Ouzou. Ça va être compliqué, hein, pour les supporters, c'est quand même compliqué. Bon, ad s-nini peut-être pour les supporters, llan les supporters i Lezzayer pour la JSK. Ouais. Mais moi, je reçois le plus proche au moins. Mais le plus gros, ata dagi, tmurt n Leqbayel, il faut pas, d acu, les matchs de la Coupe d'Afrique, c'est pas beaucoup, hein, ɛla kulli ḥal, c'est pas un championnat, 32 matchs, neɣ acḥal yellan, neɣ les retours. La Coupe d'Afrique, tesɛiḍ, je sais pas. Match, les premiers tours, umbeɛd tkecmeḍ di les groupes, les poules. Voilà. Donc, c'est pas, y a pas grand chose, grand chose. Mais toujours est-il que nuḥwaǧ ad ten-nwali dagi. Voilà. Nekkini acu fhimeɣ ara, safi, pour la JSK, il y avait des 1er novembre, tura, mbeɛd, tura, acu d-snufan, attan, justement, ad d-rran di Boulogne quand même. Non. La dernière fois, la Constantine, ɣef lana acḥal yettawel stade-nsen. Ur nefhem. Wa Rafiq. Mais ma twa d Boulogne, c'est pareil. A Rafiq, tura k-id-sfehmeɣ. Yella wi ɣ-d-issawalen ad as-iniɣ ad patienter kan. Ṣebreɣ kan dqiqa, aql-aɣ en direct d yiwen, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Rju-d kan, ṣebreɣ kan i leɛnaya-k. Nniɣ-ak a Rafiq, zik la Coupe d'Afrique leɛben-tt daki stade 1er novembre. Acuɣer? Parce que zik, a Racid, azul, lɛeslama kan i wa. Ṣebreɣ kan dqiqa, ṣebreɣ dqiqa, ad fakeɣ d Rafiq, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ah, mačči s Viber, mačči s Viber. Rafiq, ad tenǧiḍ ad d-yehder, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Maɛlic a Dda Muḥ, ruḥ. D'accord, d'accord. Ɣas i d-nsel. Parce que mačči s Viber, donc il va payer la communication. Ruḥ, anwa i d-isawalen? Tanemmirt-ik a Rafiq. Ɛmer sagi si Nnis kan a Dda Muḥ, Ɛmer sagi si Nnis. Ɛmer si Nnis, lɛeslama-k, mselxir ula d keččini. Amek i tettiliḍ a Ɛmer? Labas a Dda Ɛmer, labas. Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Wallah, labas, ana qqareɣ lwayaj wargaz deg waqcic-agi n Mdiya, ata ṣṣaḥa, labas quand même. Oui. Voilà, ncallah, la Coupe d'Afrique, ncallah, nruḥ en finale, ncallah. Ncallah. Kan ilaq ad préparer a Dda Muḥ, xaṭer tura d yawan la préparation. Oui, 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 absolument. Xaṭer ma tawḍeḍ ɣer idis-agi n Raǧa, neɣ Lwidad Lbayḍawi, neɣ ccɣel-agi ur k-ttsemmiḥen ara a Dda Muḥ, dinna ad tɛawdeḍ ddabex. Ah, ddabex, dinna ulac akellex, lehḍra, ayen. Tek ṣaḥ, ini-as i Crif Mlal, yawan anda tḥezzmeḍ, mačči yawan wawal neɣ lawan lehḍra. Yawan uḥezzem. Dinna ur tezmireḍ ad d-tiniḍ d la mafia, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ. Trebḥeḍ, trebḥeḍ, tuɣeḍ-tent ar tqerruyt, tuɣeḍ-tent ar tqerruyt. Axaṭer dinna a Dda Muḥ ddabex yettban-d, win yettyaɣen ddabex akk win igganen, dinna ilaq ad tedduḍ yiman-inek. D awal lɛali, d awal lɛali a Ɛmer. Ah, wa dinna, ma tkecmeḍ dagi, lecɣal-agi dinna, dinna lɛib-inek, ask lǧehd ur tǧehid ara. Oui, absolument, d awal lɛali. Oui. Xaṭer tura ddabex tura yetqeddam, ana nettwali Raǧa, Lwidad Lbayḍawi, Smaɛin-agi, nettwali, ddun uḍar-ik a Dda Muḥ, ma ur teǧhideḍ ara, ma ur tesɛiḍ ara les joueurs iǧehden, ad ttaḍsan fell-ak. Absolument, d awal lɛali. Oui. Xas i Crif Mellal ad iheggi iman-is, finalement, ad txeṣreḍ aller-retour dinna a winnat. Ah, oui. Mačči d awal n tmesxir. Ah, ouais. Tanemmirt-ik a Ɛmer. Tanemmirt. Axaṭer tura les équipes a Dda Muḥ, atan la ttheggint akk, ttpréparint, ma ur teǧhideḍ ara, ma ur tesɛiḍ ara les joueurs physiquement, win at Ṛebbi ma dinna ad sen-tegganeḍ, ad k-rebḥen aller-retour. Ah, oui. Amek i xedmen Isṭif, amek i xedmen Iqsenṭina, amek i xedmen Ilyasma, amek i xedmen Imuludya, ad k-rebḥen aller-retour. Ah, oui. Absolument. Bien sûr. Ah ouais, ma tesɛiḍ ara les joueurs iǧehden a Dda Muḥ, ad ttaḍsan fell-ak di tmurt, ad ttaḍsan fell-ak di berra. Absolument. Ah ouais, d ayen kan ara s-tinim, mačči fell-ak, c'est le moment i d-tprépariḍ ɣef yiman-ik les joueurs-agi. Axaṭer mačči d yawan umaɛik tura, c'est le moment. D awal lɛali, tanemmirt-ik a Ɛmer. Axaṭer a Dda Muḥ, ma truḥeḍ ɣer l'Afrique, ur k-ttsemmiḥen ara, zemren ad k-rebḥen aller-retour, ma ur teǧhideḍ ara. D awal lɛali a Ɛmer, tanemmirt-ik. Ok, ma saḥqer barka ttwaɣ tadwilt-ik a Dda Muḥ, d awal-agi ad d-tawiḍ. Msawa ɛla xir, ndel ad d-tiwiḍ xir a Dda Muḥ. Ṣaḥa, rḥem waldik, merci beaucoup, yak ci, ruḥ i lehna. D ayen kan i ilaq ad sen-teqqareḍ, ini-as ilaq tura d awal ad teswejdem iman-nwen, l'Afrique ur tettsemmiḥ ara. Absolument, d awal lɛali, tanemmirt-ik. Merci. Ciao, ciao, ṣaḥit a Dda Muḥ. Aya, beslama, beslama. Ad nuɣal ar Rafiq. Rafiq, Rafiq, nniɣ-ak-id, allô, Rafiq? Oui, a Messaɛd, ad k-nsella. Nniɣ-ak-id zik, zik d nekkni yetqeddmen, nesɛa le stade 1er novembre, yesɛa ayen synthétique, et cetera. Timura n Lafriq, timura n Tefriqt, tiswiɛin d le tuf i ileɛben. Akka? Tura, timura n Tefriqt leɛben s le gazon, a winnaten. Nekkni mazal-aɣ synthétique, xas quatrième, cinquième génération akken s-qqaren. Nekkni mazal-aɣ netxellef, neqqim, tura neqqel d nekkni d ineggura. Alors, la CAF txeddem tura avec anda llan les stades, anda yesɛan le gazon. Ilaq ad tesɛuḍ gazon naturel bac ad tleɛbeḍ la Coupe d'Afrique. Fehmeɣ-k-id, am stade n Sṭif, yesɛa le gazon quand même. Wa, icebba-d Rebbi, ur ẓriɣ ara tura, mais lmuhim, apparemment, d wagi i d lmuckel. Ma 95% yesɛa le gazon. La dernière fois, il y avait le Champions League quand même, l'année passée. Ma dans l'année passée, aseggas-agi, mačči l'année passée. D wacu ara k-d-iniɣ? Tura, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ tameddit-agi, ur s-sliɣ ara nekkini, llan wid i t-id-yewwin akkagi, slan, amek i s-qqaren, i l'émission akken neɣ le direct i d-yexdem Crif Mellal d Ɛibud di Berbère Télévision, nnan-ak Crif Mellal mazal yenna-yas nekkni on va faire la pression nécessaire ɣef les autorités bac ad nلعب daki stade 1er novembre. Ur neẓra comment ça va se passer, l'homologation, wakin ad t-nwali ar zdat amek ara d-yeḍru. Voilà. Voilà, kul ma yaben dinna, encore mieux, xerṣum amek i d-nnan les premiers tours déjà, c'est l'avantage par rapport à la JSK, parce que les grands terrains quand même, 5 juillet, ma d-recevoir avec les grandes équipes, et cetera, c'est pas facile. Bon, ad teḥyu awal aqcic-agi i d-isawin akkagi, wagi i d-isawin akkagi, nekk compliqué la Champions League. Moi, je vois pas le niveau, hein, franchement, la dernière fois, ouais, même le match-agi, Lwidad-agi akked Taraji, ça se voit, acu i yeḍran di le match amina, ça se voit, l'Afrique, mazal. L'Afrique, la, dayen. Oui, oui. Tura niveau JS5, ṣaḥ. Ferḥeɣ, je suis fier ɣef la JSK parce que ẓriɣ belli ad tgen afud igerrzen de la Coupe d'Afrique-agi. Inchallah. Parce que niveau ameqqran di niveau de l'Afrique ulac. Niveau ameqqran, oui. Juste préparation bien, kullec, ça va y aller parce que nettwali déjà, ma twaliḍ les jeunes am wigi déjà champion, déjà classé deuxième, Champions League, déjà nettwali de loin, déjà commencé déjà le premier recrutement déjà txemmen. Wayen belli pointé déjà, il y a la Coupe d'Afrique, la marmo akked Ḥusin, akked Nnad, la marmo joueur-agi. Yesɛa l'expérience. Déjà commencé ad tkecmen, ad ttawin, safi, on va y aller, ouais, j'espère, inchallah. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Tura, wallah, la nebɣa kun, ad necbu xerṣum l'Europe, dayen. Surtout kul l'avantage, ma nettwali, ça fait plaisir, kul sagi s iɣraben, ma nettwali tiyawen di lestad, la, ak d-iniɣ, honneur pour nous, ttnaqi aqerru-nneɣ dagi. Ma nettwali tiyawen di lestad, ad tefraḥen les drapeaux imaziɣen, ad supporten la JSK, wic akk, wic akkagi, wic akkagi, la, ça fait plaisir. Absolument. Tura, inchallah, bon courage, inchallah, ad xedmen bon recrutement, inchallah, aseggas-agi. Inchallah. Ɛemṛa lwa tikkelt-agi, inchallah. Tanemmirt-ik a Rafiq, merci mi d-tessawleḍ, voilà. Ya wldi, ṣaḥa fṭurkum, à la prochaine, inchallah. Inchallah, tanemmirt-ik a Rafiq, merci mi d-tessawleḍ, tanemmirt. Ami Saɛid, Ami Saɛid. Oui. Yusa-d ad yuɣ sslam-iw ɣef Ǧamal, ɣef Ǧamal n Bini Dwala, ttsellim fell-as aṭas, aṭas. Eh ben, atan yewweḍ sslam-ik, inchallah. Voilà. Ǧamal, isem-is, ad yeɛqil amar. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci, merci a Rafiq. Aya, slama. Tanemmirt, d Rafiq d-issawlen di Fransa, ihi akka, qrib ad nfak tadwilt-nneɣ, mazal-d kra n ddqayeq, mazal-d 10 ddqayeq. Ass-agi ḍran-aɣ-id kra iɣeblan techniques dakini, ur nebni ara fell-asen, d ayen imi ɣ-yerwin akk, yerwi-yaɣ le fil conducteur de l'émission. Tin n wad ad d-nawi ciṭuḥ, même ɣef terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, ma tebɣam kan ad d-nawi kan akka s lɛejlan, xas yeɛni ttruḥunt-aɣ les images, imi ara d-nesɛeddi les images sihina, donc terbaɛt taɣelnawt tettheggi bac ad truḥ ad d-tgi di la Coupe d'Afrique des Nations, la Coupe d'Afrique des Nations ara d-yeḍrun gar 21 yunyu, juin akini, alamma d 19 yulyu neɣ 19 juillet. Donc, ad d-tekki terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, umi qqaren Lxeḍra neɣ les Verts. Donc, asleɣmay-ines qqaren-as Ǧamal Belmadi, win ur t-yessinen ara. Anwi i d ileɛɛaben i d-ixeyyer? Yessufeɣ-d, ixeyyer-d Ǧamal Belmadi, ixeyyer-d ileɛɛaben, 23 ileɛɛaben ad d-ikkin di la Coupe d'Afrique. Anwi wiki? Anwi wikini? D Mbolhi, Oukidja akked Douha, gardien de but, Zaɛfan, Attal, Fares, Ben Sebaini, Benlamri, Ḥallic, Taḥrat, Mandi, défenseur, milieu, Feɣwuli, Ben Naṣer, Belkebla, Boudaoui, Ɛebbayed, Guedyoura. Ma le milieu, les attaquants, Meḥrez, Ounas, Brahimi, Bounedjah, Belaili akked Slimani. Donc, d wikini ara iruḥen ad d-ikkin d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Belmadi, yenna-d belli netta ad iruḥ akken ad yerbeḥ, ad yerbeḥ la Coupe d'Afrique, ma ur tt-id-yerbiḥ ara, c'est pas un échec, ɛla ḥsab-is, akka d-yenna, nekkni neḍmeɛ kan ad taẓ maximum, ad taweḍ ar demi-finale au moins, bac neɣ à la finale akk-ya, l'essentiel ad taẓ ar zdat l'équipe nationale, ad tesɛu azal, ad yuɣal wazal-is akka am zik, acḥal n lesnin-agi tura, c'est le bricolage, bricolage, est-ce que diɣenni ayen yexdem Belmadi d ṣṣeḥ iṣeḥḥa neɣ d bricolage, ur neẓri ara, ad d-ibin tura, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah yedkru belxir. Diɣenni, d acu i d-yerran lwelha, l'équipe nationale-akini, ḥaca yiwen local, yeɛni yettekkin di tilɣuɣa dagi i tmurt n Lezzayer, ara d-yekkin di la Coupe d'Afrique-akini, wiyaḍ akk d ileɛɛaben i ileɛɛben di tmura n berra, ladɣa di Fransa. D acu leɛben, mačči dɣa d les équipes meqqren, men ɣir kra n yismawen d-yufraren tineggura-yakini, meɛna leɛben di deuxième division, neɣ ahat troisième division, meɛna dinna i sɛan, i évoluent ar zdat, d widak i mahat i yestahlen ad leɛben di l'équipe nationale. Aql-aɣ ihi srid seg Tizi Uzzu, attan d 7 n tmeddit u 42 ddqayeq. Akka tettwalim yiwen ibellireǧ yettbin-d iwekser akini, yettɛassa ɣef warraw-is, ixeddem, yettqerriɛ fell-asen iṭij. Akka tettwalim tura akini, d aqerraɛ i yettqerriɛ iṭij ɣef tarwa-s ibellireǧ akini. Voilà, kul yeddawar yiṭij, kul ma ad d-truḥ lǧiha yiṭij ad yuqem. Tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, a wi d-yessawalen. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Walaɣ dihin ketbent Tafat. Tafat, ih. Lɛeslama ma Tafat. Ça va, vous allez bien? Ça va, keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah. Qrib ad yaddan, nḥar ad nɛeddi, ad nɛeddi ar ṭṭabla, akken qqaren. Tura zhiɣ Crif Mellal akk d Ɛibud di tilifizyu n tmaziɣt, Berbère TV. Berbère TV. D acu i d-yenna akk, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu i tecfiḍ? Ur qqimeɣ ara ɣer-s mliḥ, d-yettarra kan f iseqsiyen, tid as-yettarran, s-d-yettarra kan isteqsiyen. Ad dhiɣ d tmermiṭ. Ad dhiɣ d tmermiṭ, as-d-selleɣ kan. Awi, tselleḍ-as mebɛid kan. Mebɛid kan, ih. Mara d-qqimeɣ ɣur-sen, mara ad ruḥeɣ. Donc, tessewwayeḍ, ad truḥeḍ ad tessewweḍ, ad truḥeḍ ad txeẓreḍ ciṭuḥ, ad d-tuɣaleḍ, voilà. Aywa. Eh ben, maɛlic. Amek? Dayen, championnat truḥ-aneɣ. Ah, truḥ championnat. Allah ɣaleb, d acu ara txedmeḍ? Ur tektib ara. Xlaṣ, Ṛebbi. Ad s-nini ur tektib ara u xlaṣ. Lmuhim kan ad d-iffeɣ Crif Mellal si tfextin-agi akk la s-xeddmen akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Aṭas i s-ttaddin limin. Ilaq ad iḥader iqejjiren-is anda yesrusu. Lḥal-nni balak ad s-taldin tifextin ur yettfaq ara. Ilaq ad iḥader iman-is. Ẓriɣ wi d-yessawalen nniḍen a Tafat. As-iniɣ kan ad yetpasyanti. Allo, anwi d-yessawalen? Xir, lɛeslama, ṣber kan ciṭuḥ. Ncallah ad terbeḥ JSK. Eh ben, très bien. Wa, anwi d-yessawalen? Crif Mellal ad iheggi iman-is. Ah oui, eh ben, très bien. Ah ben, tanemmirt, tanemmirt. Aya, ɛla xir. Aya. Bye bye. Bye bye, vive JSK. Tanemmirt. Ur selleɣ ara mliḥ s ttawil akini, ha? Voilà. Kemmel awal-im a Tafat, semḥeɣ kan, ha? Dda Muḥend, ncallah terbeḥ JSK. Ncallah. Ncallah. Ncallah ad kfun akk lmacakil-agi irkelli i s-d-xeddmen. Ncallah. Akken ttmenniɣ. Absolument. Kuni JSK d ṛṛuḥ-nneɣ. Ah, bah, ncallah ad tekfu. Mmi-s n gma akka yelɛeb di lfutbol, akka yelɛeb lbalu, akka s-qqareɣ ilaq ad tleɛbeḍ mliḥ bac akken ad truḥeḍ ɣer JSK, ad k-ttwaliɣ di JSK. Ncallah, ncallah. Ah, bah, très bien. Yelɛeb bien. Yeɛni yewwi-d iman-is. Acḥal i leɛmer-is? 18 n sna. Allah ibarek. Yeɛni, 18 n sna, ama d-iruḥ ad yekki deg winnat, ansa d-tessawaleḍ, ansa d-tessawaleḍ? Si Leṣnam, si Leṣnam. Ah, Leṣnam, Bouira, ḥeqqa. Tafat, Tafat. Oui, oui, d'accord. Tessawleḍ déjà yiwen ubrid. Yelɛeb deg wiga yesttɛellimen. Non, ur ẓriɣ ara ma yuka-d deg winnat-nni ixedmen la prospection neɣ xaṭi. Ah, ur ẓriɣ ara, ur steqsaɣ ara. Ba xedmen une grande prospection aseggas-agi-nni la JSK, ruḥen di kul mkan, llan wid i d-yekkan, llan wid ara sélectionnin, ad sélectionnin waḥed 25 les joueurs. Yeɛni netta d imeẓyanen akkagi. Ad yaweḍ ɣer JSK. Ncallah, ncallah, ma ɛawden ttqabel, ad d-yekki. Voilà. Tanemmirt-im akka a Dda Muḥend, ṣaḥa fṭur-ik. Ṣaḥa fṭur-im ula d kemmini. Tanemmirt-im imi d-tsawleḍ. Aya, bqa ɛla xir ihi. Aya, beslama. Beslama. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, mazal 3 ddqayeq, imahat ad ken-ǧǧeɣ, atan yewweḍ-d iblirǧ-nni, twalam, yewwi-d, yeqḍa-d, yewweḍ-d, twalam. Twalam iblirǧ en direct, il vient d'approvisionner, yewwi-d ttawil, lmakla i s ara rẓen Remḍan. Tura, d axeṣṣar i ttqeṣṣireɣ, ikcem-d iblirǧ, le père, le papa Blirǧ, papa Blirǧ ikcem-d akka t-id-tettwalim d akini. Tura d netta ara d-yawin, ad d-yeqḍu, ad d-iruḥ, umbeɛd ad d-yawi lmakla, iblirǧ nniḍen ad iɛass, atan wayeḍ ad yesrafeg iruḥ. Voilà. Yesrafeg neɣ iruḥ ad yeqqim sufella lbatimu-ina, ay axaṭer teḍyeq cwiya ddeɛwa, win yewwi-d lmakla ad ten-icečč, yewwi-d d acu ad ten-icečč, akka ten-iceččay. Twalam, l'émission-nneɣ tabaɛ uya, akka d-tettwalim, en direct, lɛecc-nni iblirǧ i d-yezgan seddaw-nneɣ kan, seddaw lbalkun-nneɣ, nettwali-t dakini, nettwali acḥal ayagi yezzel, voilà. Donc, on va pas faire un plan ɣef wayakini, axaṭer llan les plans nniḍen i ɣ-yettrajun. Ad nruḥ, ncallah, ad wen-iniɣ kan ṣaḥa lfaḍur-nwen, anda ma tellam, azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nuɣal s tedwilt nniḍen, anda ad d-nawi diɣenni, i tikkelt nniḍen, ad d-nawi ɣef umaynut n la JSK, ad nẓer d acu d-yenna akk ucrif-nni Liber TV, ad d-nuɣal ɣur-s, ad t-nesqerdec, ad d-nehder fell-as, ad nẓer ur t-nwala ara, axaṭer i teswiɛt-nni i d-yesɛedday le direct n BRTV, nekkni miri nettheggi i tedwilt-agi. Donc, ur neẓri ara d acu i d-yenna Crif Mellal, ma yella ǧǧan la vidéo teqqim, neɣ wwin-tt-id sya u sya, Ad nwali d acu i d-yenna, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s, u ad d-nawi fell-as azekka, ad ken-id-nxebber, ad wen-id-nini d acu yellan d amaynut. Ken-id-smektiɣ kan, donc, la chaîne-nneɣ qqaren-as Kabylie News Télévision, tettwalim ar deffir, le site-nneɣ qqaren-as www.toutizi.com, l'émission-nneɣ qqaren-as Micro Ouvert, voilà, donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini ḥlawen n YouTube, ad wen-id-sɛeddiɣ kra les morceaux sya u sya. Donc, wa d-nemlil azekka ma yebɣa Rebbi, dakini s ttawil n YouTube, ad wen-iniɣ ihi, qqimet di lehna, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà. À vous, à vous la musique, la musique akk d temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, iṭij yerfed iman-is deg iberdan, akka tura srid seg Tizi Uzzu. Thank you.